I awo, Cadochi Kock ku deporte. Despues ku Zidane a tuma e timon di Real Madrid a tin bon resultado tantu den La Liga i den Champions League. Pero e derota di Real Madrid kontra Atletico Madrid den Santiago Bernabeu kosnan a kambia. Rumornan ta sirkulá rònt ku ta buskando un supstituto pa e franses. Ta wòrdu menshoná tres nòmber, Joaquim Low, e argentino Mauricio Pochettino i Ernesto Valverde ku ta trainer di Atletico Bilbao. Ban wak kiko lo bay pasa ku Zidane. E djabièrnè tuma lugar kompetensia di atletismo eskolar pa mucha hòmber. Ibisa mester hasi kambio i pone kompetensia di dos fecha. Motibu ku nos hasi asina ta ku nos tin tantu inskripshon pa atletismo e aña aki ku pa prevení ku e muchanan mester warda muchu pa kada bia partisipá na un di e onderdelennan. Nos a bisa ku nos ta partiel den mucha muhé i mucha hòmber. Kon ku ta ora nan ta kompetí mucha muhé no ta kompetí kontra mucha hòmber. Dus e tabata e manera mas práktiko pa nos solushoná e problema, e doló di kabes di luho manera nan ta bisa ku nos tin asina hopi muchanan ku a registrá anto yoi nos ta hasi el separá pa nan kaba na tempu. Si no nan mester warda muchu entre un ku e otro i pa e ta kaba hopi lat ku pa niun hende no ta agradabel. Dus awe nos tin mucha hòmbernan so ku riba su mes kaba manera boso por wak ta un gran kandidat. Anto lokual nan ta hasi nan ta kohe diferente distansia, nan ta tira bala, nan ta bula leu i esei ta e onderdelenan ku nan tin awe. For di e grupo ki lo saka pa kompetensia den e kompetensia interinsular, ABC? Si, korekto. Manera semper tur e kompetensianan di deporte eskolar ta pa, bon, nan ta skohe algun deporte, dus no ta tur e deportenan, pero di algun di e deportenan anteoi e ganadornan ta bai representá nan skol i nan pais den e kompetensia na e otro islanan. Anto asina nos hermana islanan ta bin akinan na Aruba tambe pa partisipá. E ta na aki na Aruba atletismo? For di kabes mi ta bisa ku atletismo ta na Aruba. Na Aruba? Na Aruba mes, si. E muchanan ku ke ta bisa ku a logra bon resultado ku ta bai forma parti di e team di Aruba lo sigui train ku un trainer spesial òf kon e lo bai? Idea semper ta di deporte eskolar ku nan e muchanan ta entusiasmá, dus lokual nos tin awe ta e muchanan ku no ta miembro di klup. Idea di esaki ta ku nan ta wòrdu motivá pa bira miembro di klup, anto di mes i oi nan lo sigui praktiká e deporte. Pero e ta keda na e muchanan si nan ta gusta, e mayornan i tambe di skol si nan ta sigui stimulá. Dus nos ta buska relashon ku e federashonnan pa perkurá ku bèrdat ora bo ta wak un talento, ora bo ta wak un entusiasmo, ku esei ta haña un siguimientu. Loke ta bunito awe, a tòg tin basta mayor ku a bin wak e muchanan awe, no? Korekto. Semper nos ta kontentu ku esei, pasobra e mucha si bèrdat e ta gusta hasi deporte, e ta dependé di su mayor, e ta dependé di su famia pa hib'el, pa busk'é, pa perkurá ku e tin e ekipo adekuado pa praktiká e deporte. Sapatonan den e kaso akinan ta hopi importante ku e muchanan tin sapato adekuado. Nan ta bin ku nan uniform di skol pa pa kompetí. Pero den e kaso aki nan e saporte ta e sapato ta e ekipo prinsipal i i esensial. Bon, komo direktor di Ibisa nos ta di dos luna di aña tòg satisfecho kon e deporte eskolar ta bayendo? Sigur. Nos ta trahando si ku e komishon pa wak na unda tin puntonan di mehorashon i pa vários aña kaba nos ta konsiente di sierto problemátiko Pa lokual ta trata e partisipashon di e skolnan, anto nos ke identifiká kon kada un di nos por kontribuí na un mihó kalidat di deporte eskolar, anto mihó partisipashon di deporte eskolar. I bisa no tin kontrol riba tur e faktornan i p'esei e ta dependé di un bon kolaborashon entre Ibisa, e skolnan, e direktivanan. Kabesantenan di skol, pero tambe mayornan naturalmente, nos instruktornan di deporte, nos dosentenan di deporte. E ta un kolaborashon en general pa perkurá ku e muchanan ta partisipá na deporte pa nan desaroyo i nan bienestar. Kende ta bayendo te ainda den e bon kaminda? Semper den e bon kaminda, nos ta keda positivo, tanten ku e muchanan ta entusiast, anos tambe ta hasi nos máksimo esfuerso pa perkurá ku e aktividatnan aki ta sigui i kada biaha ta bira un tiki mihó. Semper bo tin ku streef pa kada aña bo ta siña algu, anto ku e siguiente aña bo ta brinda un mihó servisio pa e muchanan, pasobra pa nan e mester ta un eksperensia positivo. No solamente pa esnan ku ta gana, ku ta haña medaya, pero tambe pa esun ku ta bai kas sin medaya. Kon el a eksperensiá e aktividat. I ta bai pa otro biahe ta bin bèk mas mihó. Klaro, pasobra ganadónan semper ta limitá. Nan ta kana ku e orguyo, ku e satisfakshon. Pero nos ta deseá pa esnan ku a kohe hasi nan esfuerso pa e por ta ta yega último manera bo sa wak, pero nan tambe ta sinti satisfecho pasobra nan a partisipá i esei ta lokual ta konta.